Kia ora anō rā e te iwi, nau mai anō rā ki Waitangi. Nā, i te motu whānui e whakanui ana i te rā o Waitangi, i te whakanui kē a Ngāti Kahungunu i tō rātou Kahungunutanga i te whakataetae kapa haka ā-rohe o Tākitimu. Anei te pūrongo a Rapaera Tāwhai. Ko Tākitimu tēnei te haruru nei. He, he rāngi mō te iwi whānui, mō te whānau, mō te hapū. Nā nā Manu a Takorihi te rā i hīmata ake. He kapa hou ki tēnei whakataetae, heoi ko rātou tētahi o nā kapa e rima i tū ki runa i te papa tūwaewae. Koinei te, te wero ki a tātou, piki ake, arā, ki te taumata. O nā kapa e rima ka tū ki runga i te atamira i tēnei rā, e rua ka haere ki te Matatini hei te tau e tū mai nei ki roto o Rotorua. Heoi anō ko te whakahono anō i nā tātai whakapapa ki tō rātou waka te mea nui. Anō nei koinei te rā whakamaharatana ki te hainatana i te Tiriti o Waitani, nō reira i whakatūhia ētahi tākaro mā nā whānau hei whakanahau ake i te hapori. He mahi puoro, he mahi kanikani, ā, he nuinga o ngā, o ngā mahi e mahi ana kei te tūranga ā-rēhia i te rā nei. Anō nei he kore utu. Mā reira pea e huaki ai ngā tatau ki te, ki te iwi whānui. Ākuanei ka whakahuatia ko wai ka tū hei mānai mō Tākitimu hei te tau e tū mai nei. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.